Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Bujang Kepo. Oke, hari ini kita akan mengkepoin jalur ekstrim di kawasan wisata Mandeh yang ada di pesisir selatan. Kawasan ini hanya berjarak 56 kilometer dari Padang dengan luas tanda kurang lebih 18.000 hektar dan waktu tempuh sekitar 56 menit. Kawasan wisata Mandeh melingkupi tujuh kampung di tiga nagari yang dihuni oleh 9.931 jiwa penduduk dengan mata pencaharian bertani, berternak, dan nelayan. Bahkan kawasan Mandeh telah menjadi destinasi utama kebijakan sektor pariwisata kebaharian yang dimasukkan ke dalam Rencana Induk Pengembangan Pariwisata Nasional bersama Biak dan Bunaken. Nah, untuk itu mari ikuti terus video ini, jangan lupa di komen, like, dan subscribe, demi kemajuan dan kesuksesan channel ini. Cekidot videonya. Nah, sahabat kepo, inilah salah satu jalur paling ekstrim yang harus kita lewati untuk menuju kawasan Mandeh. Untuk itu harus berhati-hati, dan dibutuhkan keahlian untuk berkendara melewati jalur ini. Malasui, malasui tu deh. Ko nan sero lah TRS ciek ko. Dia mandaki, jameh ko, dia mandaki je ko tu. Bawa turun. Hah? Ba. Dah tu bawa peralatan tu. Jalan lalu, Di. Pendek. Tapi aman tu. Cik, kau nanya? Kau nanya tu. Iya. Kau ditakut urang sajo. Ado yang bagak tu hebat. Ado, tak bisa nyo nyampai apo. Mantang jalannya, guys. Ya. Susah ditebak, guys. Teka-teki silang, guys. Teka-teki silang. Memang ni sepeda yang mari mah. Sepeda. Sepeda kemana? Tangan tu ya. Honda aja paling menangis deh. Honda Bambang aja paling nangis lagi. Kalau Mio, Bang. Nah. Apa? Oke, oke. Oke, oke. Up. Jadi gua, siapa? Sampai juo dah. Lah, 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 pas, pas, pas. Andre, awas, Andre, awas dulu. Halo, guys. Betul, betul. San tak ado lai, Tommy. Tommy ado tibo Jipan. Kuik, eh? Latihan dulu lah, kawan lah. Iyo. Awak tahu, awak, eh. Eh, betul ni. Ada kasi tu ambil atas apa? Nampak betul apa? Bisa, ya? Apa sih, kau? Lah, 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 Bang. Betul jatuh, Bang, Bang. Panjang mah, kawan, Ra. Mantap. Ma Tommy tu? Eh, Tommy rugi ya, Bang. Bang, elok daftar lah urang dah. Oke, guys. Ah, dia lo lah. Ah, dia, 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 dia. Oh, mungkin, panjang banget. Ada kejam-jam dia. Oh, jangan sedih, Di. Oh, kejam, kejam. Mana pada lagi. Wah. Ko grup a namo, grup musang. Wah. Apo emang? Babunyi, ya, wah, wah, wah. Kepala dinas, kepala dinas. Kepala dinas. Kepala dinas. Ah, apa? Kepala dinas, oh, ulang tahun. Ah, apa tu kepala dinas ko, ah? Video, video, video. Ya. Ko ajudannyo. Ajudan. Ajudan sama kepala dinas. Baik, pada hari ini lagi ya. Ya. Yang berada di rumah. Ya. Baik, kami perkenalkan. Tim penjelajah dari kecamatan. Peresmian di Mandeh. Camping tu di pos aja. Ah, dibawa anak camping. Ini adalah kepala dinas kita yang baru ya. Yan, dibawa anak siko, dibawa bis kota. Undeh. Yo, kau nak suruik dia bego ni dari TRS tu bego. Kunci Pajero tu simpan lah, Pak. Dibawa anak tu menunggu di M Jamila lai. Pacak tanjak kan daki baliak, mayan ka baliak, ya. Yo, diturun juga dah. Baliak. Baliak, baliak. Abang Dewi aja, baliak lah kalau tak kawan dengan ini. Lah, mulai ya lah. Kau pulang lah, tak kawan dah. Baliak ke mana? Ada lah, galak-galak tu. Oke, guys. Oke, guys. Kita kembali lagi ya bersama Bapak Dinas kita. Iya. Peresmian Puncak Mandeh. Puncak Mandeh. Ya. Peresmian Puncak Mandeh. Salam ko di sini sekali dua banyak. Iya. Ah, iyalah. Baik berita aja lo. Baik berita aja. Ada lah. Tanam kayu buah. Kenek sorang. Nah, sahabat kepo, sampai di sini dulu video kita. Semoga bermanfaat, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.